Bethuna ndilate. Senjengoba izinto zikaJulayi niyazazi bezinintsi gqithi. Julayi bye-bye sana. Hopefully August uzosiphathela izinto eziswiti, amaswiti amaningi. Inganzisithembu season 3. Siyambona uTiritiri noMpumelelo after bebeyokuzivonyavonya kwigame ye-paddle tennis. So they're sitting down to catch up. Mpumelelo yabuza uba sisi mina ngifuna ukwamkelwa kuthiwa kum iyovulela amandwendwe. Nindivulela nini? Avulele naye nkqonkqoza kuloo tirela bathi no, asizowuvula. Makanomsa, vula amageyithi, sange, ayoyoyo. Hayi mdusa forever wena. Jonga, uTirelo ke uyasho uba kokwabo ba-skeptical because soloko bembona yena ekhala. Nantso into endiqonda uba ibenza babe skeptical because wena soloko ukhaliswa ngomfana. Heartbreaker, you have the best of me. Mpumelelo yenza uTirelo abe happy, ajabule so that abazali bangaze ba-skeptical. Okwangoku zikhona izinto abazidawuthayo uba are you ready or are you not ready for this thing called umshado? Which is good though, which is good. Because most of the time abazali baye bavuyele into yobana kunomntu ofuna utshata umntwana wabo. Not looking at the long term, not looking at right now ngabe umjolo, iquality yomjolo injani, i-low okanye i-high. You understand? Please, singabazali we can learn a thing or two from abazali bakaTirelo. Sikhe si-assess into yobana izinto ziqhuba njani ngoku. And if we say yes, ingaba kuzosoloko kuhleli kunjena na? You understand? Umntana wethu unhappy enezikhalazo about this, that and the other. So well done kwabazali bakaTiri. Hopefully naye one day she'll look back and say, hey, nandinceda, whether they do get married at a later stage or not. But even just to wait a while, noMpumelelo amaturishe akhule, because Mpumelelo ke shame, as I said the last time, Mpumelelo has a soft spot for Tirelo. I don't know, but I think there's something that he really, really loves about her. Uyamthanda man. Nohlobo athetha ngalo, and you can see that unobu-disappointment ngenxa yale nto uba abazali besithi no, awuzongena kulaa masiko neenkomo zakho asizifuni for now. Then siyabona ke ngoku uLwandle kunye noTatomseleku. Tatomseleku kuthiwa wena awufuni ungafitsharishwa ziingane. Wena every episode ufuna ufitsharishwa wena. Kuthiwa khe kancinci nje ukhe uthathe ikhefu, ungabi nguTatomseleku or ingane ifitsharing ngubaba wazo. Kutshiwo kutata. Because abantu mhlawumbi bafilisha uba there was no need for you uba ude ube ubize ii-meetings uze eGoli ntontontonton. But ke mhlawumbi bezile for i-birthday party kaLandle. Present worldwide. Siyambona uTatomseleku uthi kuLwandle makabize uTirelo for i-meeting. Tiri, akho kwasombululo, sisengathi siphumile kwezi meetings. Andiyazi uba siku-meeting number bani ngoku. No solution in sight. Uyabona uba zi-useless izinto zee-meetings. Nawe uTatomseleku at the end of the meeting uthi hamba ningahlali isidala kule meeting because kuzothiwa ABCD. Hayi Tatomseleku, was there a need? Sithi sithethiswa nguJulayi nawe ufuna uphinda usifake entethweni. Ngoku ufake ezinye iingcinga engqondweni yethu because abanye bethu bebengagcini ngolo hlobo. Hayi Tatomseleku, like ibi-unnecessary. Laa comments, hayi ibi-snacks, asoze ndingatsho, ibi-snacks iifani, hayi. Because kaloku thina sibona utatomkhulu nomama kaSinga meetinging. Though mna bendinothanda ibe ngumayenu, woman to woman.
amithinge noTirelo. Then uMayeni waxelela uTata uMseleku bona bobabini bamkhole into order uMpumelelo. Tiri, sisi, as well you are hoping to get married to uMpumelelo. Lovey, khawuziyeke ezi meetings akho nesisombululo eziphumileyo. No solution after hundreds of ii-meetings noTata uMseleku noMpumelelo. Dololo isisombululo. And then siyabona ke ngoku idinara ifemeli, it's a family affair, bahostwe uAbo is hosting ifemeli yakhe Mabetnana. She's cooking, though engekho sure ngee-cooking skills zakhe. But to me ke the food looked good Mabetnana. uAbo mani ingathi ngulaa mntu efemelini ozithandayo i-fun family get-togethers. You understand? Get together. Funeke zibe fun. So ndiyayithanda loo nto about her. She seems to me like umntu one-personality warm, welcoming. Like ngumntu nje osoloko uba masi-hang out together as a family and just have fun. During esi sidlo ke that they're having as a family, kuye kuthi xa indaba kaTirelo uba wow, uTirelo andisekho sure ngaye kutsho uMpumelelo utatakhe because ufike ejakiwe and umntu ebemselisa against iwili yakhe nguSne. Hayi Mpumelelo, uTirelo akasemdala sana, akaseyo-big girl. Akaseyo-big girl. Yena besiyaphi emgruveni if uyagowa, because mhlawumbi sometimes for abanye abantu going to a-groove while you are going through it, bad idea, ngoba uzobalekela kwi-alcohol, because what else can you do? You can either dance or drink or do both. uTirelo beqala usela and ke ngoku uSne uthi bekutheni kuzayazi uba what to order if akangomntu ojwayelene ne-alcohol. Why beyazi uba ngeyiphi ijag to order? Yho, uTata uMseleku engasayibabazi indaba yejag. Jag. Ikujajisile ke nomTiri indaba yejag. Jajwe harshly zii-in-laws zakho ngenxa yejag. Bathanda ukwenza uSne kaloku i-scapegoat. Dilishanani nomakoti wenu to be. Nimkhuphe uSne. uSne yena ebezikhiphele uskwiza wakhe because uskwiza umbona ngathi uyaguwa. Wathi masihambe siye e-groove. Hayi mayingayibuyi noSne kaloku into. Siyabona ke ngoku i-preview ye-episode elandelayo. uTiritiri noAmahle bayatumetsha. Ndanditshilo ke Mabetnana ndathi if nidlalela i-team eyi-one, nizii-teammates, Mabetnana, make it work. Nikwisithembu kaloku nizii-teammates Mabetnana. I-common nto yenu yindora yenu. Hayi vanani kaloku sana because nine-common love interest. So bayatumetsha ke sana. Hayi, looking beautiful Mabetnana, abantu bakaMpumelelo. But ke ngoku ndiyazibuza uba sana mna would I do it? Hayi ndi-individual Mabetnana, andinolunga. Iyothi sathi kunxitywa pink and ntontoni. Ndithi no. Awundixholanga andizofundiswa ngoba mandinxibe ntoni mna and andizufanisela nabanye. Ndi-individual, undixhola ndi-individual. Undifumene andixholanga. Ndi-individual kuthi ngoku ofuna unditshintsha kodwa kuyiwa i-left ndifuna i-right. Andinolunga at all. But I love it for you man, girls. I love it for you bantu bakaMpumza Mabetnana, benibahle. Can't wait for i-episode elandelayo ndizawubona into yoba ithini into yenu notumetsha. Mabethunana. Tiri, ube strongo girl because ubukhala. Khalela umkhulu kaSindi uba ndiyamthanda umfana but uyangophula intliziyo. Undithatha for i-granted. Yonke loo nto. UMpumelelo do better.